Myen mung Kani Nanghpam Komiti hte Jinghpaw Mungdaw Patsan Komiti ni hkrum sup pawng ban hpawng galaw ai shiga. Naypyidaw kaw Myen mung Kani Nanghpam Upadi Komiti hte Jinghpaw Mungdaw Patsan Komiti ni Nowemba 1 ya shani hkrum sup pawng ban hpawng galaw ai lam chye lu ai. Ya na zawn sa du pawng ban ai a yaw shada lam gaw, Myen mung asuya a nanghpam upadi ni hpe gram sharai ra ai aten re majaw, Kani Nanghpam Upadi ka ai kaw mungchying mungshawa n-gun hte shanglawm lu na ahkaw ahkang ni hpe upadi hta shanglawm lu hkra ngu yaw shada ai re nga nna, Phungwai magam gun Sara Nhkum Jang Kun gawn ya na zawn tsun ai. Ndai Myen mung a Kani Nanghpam Patsan sa wa na lam hta e, ndai upadi, Kani Nanghpam Upadi ka gaw, ndai luhtu pau mu ahkang nga n da e, mungchying mungshawa n-gun hte shanglawm lu na ahkaw ahkang hte e, hkrunlam ni hpe upadi gaw ka shalawm lu hkra ngu ai yaw shada hte e, anhte ndai upadi mungdan komiti hte ndai komishin ni hpe sa tang madun sa hkrum pawng ban ai lam re. Ndai hkrum sup pawng ban hpawng hta, Jinghpaw mung na Patsan Komiti ni gaw, Jinghpaw mung kaw byin nga ai Kani Nanghpam mabyin masa lam hte seng nna, gara hku hparan sa wa na lam ni hpe tang madun ai lam, ya na zawn, Jinghpaw mung na Patsan Komiti ni hte hkrum sup hpaji jaw hkat lu ai majaw, Patsan Komiti ni hpe kabu gara hkap tau la ai lam ni tsun ai. Myen mung gaw mungkan hta kani hkai ai nambat lahkawng law tik mungdan kaw lawm ai re majaw, mungdan kata na kani nanghpam hkoi sai wa lu hkra, asuya hte mungshawa ta ginjun nna gasat shamyit sa wa ra ai lam ni hpe bawng ban jahkrup la lu sai lam shi sawk Esther Bubu tang madun da ai.